Уе зӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уе зӕртӕ хорз, чидӕриддӕр ӕрбацыдис абон. Абон хорз изӕртӕ сты, фӕлӕ 15 азы размӕ Ирыстоны изӕртӕ уыдысты ӕвзӕр. Уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстон бахъавыдис, цӕмӕй Ирыстоны бынтон ныппырх кӕна. Цӕмӕн ӕй дзурын бынтон, уымӕн ӕмӕ 1902 азӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстон архайдта алыхуызонӕй дӕр, цӕмӕй Ирыстоны скуынӕг кӕна. Физикон ӕгъдауӕй, цӕмӕй мауал цӕра ирон адӕймаг, ирон адӕймаг мауал дзура иронау, уымӕн ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон иронау куы нӕ дзурӕм, уӕд ирон дӕр нӕ уыдзынӕ. Бахъавыдысты Гуырдзыстоны президент куы радзырдта телеуынынады, уома Ирыстон, ирӕттӕ махӕн сты не фсымӕртӕ, мах сын хорз цард сараздзыстӕм, цины хъуыддӕгтӕ, хорз хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕймаг йӕхӕдӕг ӕууӕндон у. Уӕлдайдӕр та ахӕм хабары баууӕндыдис. Алчидӕр ацыдис хӕдзармӕ. Сылгоймӕгтӕ, мӕдтӕ сӕ хъӕбулты бафынӕй кодтой. Хистӕртӕ сӕ куыстыты фӕстӕ ацыдысты, цӕмӕй баулӕфой. Алкӕй дӕр ныфс уыдзӕнис ӕмӕ сом ногбон райдайдзӕнис нӕ хӕстӕй, нӕ хъӕлӕбайӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр райдыдта ног бон. Ӕмӕ хъыгагӕн, нӕмгуыты хуызы, бомбӕты хуызы, артиллерийӕ, уӕззау артиллери иууылдӕр скуыстой Ирыстоныл. Адӕм ӕмбӕхстысты минӕтӕй, нӕмгуытӕй. Ӕвдӕм август дӕр бонӕй дӕр ма ӕрцыдис зиӕнттӕ. Ӕмӕ абон уыцы бонты тыххӕй сӕрмагондӕй алӕвӕрд хъайтар. Хъайтар та цӕмӕй хуыйны, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр архайдта уыцы бонты нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй, чидӕриддӕр Ирыстоны уыдис ӕмӕ бавзӕрста уыцы хабӕрттӕ, уыдон иуылдӕр сты хъайтартӕ. Мах абон нӕ алӕвӕрды фӕнды, цӕмӕй радзурӕм сӕрмагондӕй гоймӕгтыл, кӕдон Ирыстоны сӕрвӕлтау хӕцыдысты. Бирӕтӕ сӕ удтӕ радтой Ирыстоны сӕрвӕлтау, бирӕтӕ Хуыцауы фӕрцы удыгасӕй баззадысты ӕмӕ ныр не хсӕн дӕр сты. Фӕнды мӕ зӕгъын, фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ сын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын уыцы адӕмӕн, чидӕриддӕр Ирыстоны тыххӕй тох кодтой, хӕцӕнгарзӕй ӕви ӕндӕр хъуыддаджы. Фыццаг мӕ фӕнды рахонын Уанеты Валерияйы, кӕцы радзурдзӕнис Ирыстоны хъайтар Галанты Олегыл. Табуафси. Гуырдзыстоны бирӕнымӕц ӕфсад бабырстой Ирыстоны хуссар хаймӕ. Ӕртӕргӕйӕ ӕвиппайды фӕцӕф кодтой. Ирон адӕм фыртасӕй лидзынмӕ фесты ӕмӕ цалдӕр сахатмӕ Гуырдзыстон бацахста Ручъы туннель. Бӕрӕг кӕнынц сӕ уӕлахиз. Мӕнӕ ахӕм хӕстон пълан Гуырдзыстон сарӕзта 2008 азы ӕстӕм августӕн. Сӕ сӕрмагонд хӕстон операци Сыгъдӕг быдыр дӕр уымӕн рахуыдтой. Фӕлӕ Гуырдзыстонӕн сӕ хъуыддӕгтӕ сӕ гӕххӕттыл фыст пъланмӕ гӕсгӕ нӕ рауадысты. Фехӕлдтой сын сӕ ирон хӕстонтӕ. 2008 азы ӕстӕм август та знаг цагъта нӕ адӕмы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл ногӕй бахъуыд тох кӕнын. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бахъуыд сӕхимӕ стыр бӕрндзинад райсын. Уӕд райгуырӕн бӕстӕйы хъысмӕт кӕмӕй кӕнгӕ уыд, уыдонӕй иу уыд нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнӕг, 32-аздзыд лейтенант Галуанты Олег. Ӕвдӕм август Олегы ӕрыййӕфта тынг тӕссаг позицийы, фӕлӕ йӕхи сӕрмагонд цард не ндӕвта. Уымӕй йын бирӕ сӕйрагдӕр уыд йӕ фыдыбӕстӕ, йӕ адӕм. Ахӕм тыхст рӕстӕг иумиаг командӕкӕнынадӕн бастдзинад дӕр нал уыд. Уымӕ гӕсгӕ ирон хӕстонтӕй алчидӕр архайдта сывзаргӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Уӕззау артиллерийы ӕхсты рӕстӕг хъуыды кӕнын ӕмӕ хатдзӕгтӕ аразын тынг зын у. Фӕлӕ дзырд сабиты цардыл куы цӕуа, уӕд тых дывӕр кӕны. Цалдӕр сахат Олег йӕ хӕларимӕ куыста знаджы фистӕг ӕфсадыл. Размӕ къахдзӕфы фадат сын нӕ лӕвӕрдтой. Знаг сын рахатыд сӕ позици ӕмӕ сӕ комкоммӕ ӕхсын байдыдта. Олег бамбӕрста, дарддӕр тох кӕнӕн кӕй нал ис. Иумӕ ахизӕн ӕмӕ фервӕзӕн нӕй. Баззайой, уӕддӕр сӕ рӕстӕг нымад у. Галуанты Олег равдыста стыр лӕгдзинад. Йӕ алыварс бӕстӕ сыгъд, фӕлӕ ма уый йӕ фарсмӕ чи уыд, ууыл дӕр хъуыды кодта. Йӕ цардӕй балхӕдта йӕ хӕстон ӕмбалы цард. Олегитӕ цы позицийы уыдысты, уырдӕм знаг минӕтӕ нызгъӕлста. Уӕд Олег йӕм тохгӕнӕджы арвыста нӕмгуыты ӕрбахӕссыны фсон, ӕмӕ йӕхӕдӕг тох кодта дарддӕр. Цы нӕмгуытӕ ма йӕм уыд, уыдон ӕнӕвгъау нызгъӕлста, афтӕмӕй хъусдард раздӕхта йӕхимӕ ӕмӕ знаджы нӕмыг фӕхоста Оледжы риу. Фӕмард. Фӕлӕ цӕрынц йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ. Олегмӕ царды бирӕ хорз фӕндтӕ уыд. 2004 азы Курскы экономикон колледж фӕцис. Уыцы азтӕ Ирыстонӕн тынг уӕззау уыдысты. Ӕдзухдӕр нӕмгуыты бын уыд. Ӕмӕ Олег дӕр рыздӕхт фӕстӕмӕ. Байдыдта кусын хъахъхъӕнынады министрады. Ирыстоны уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта. Олегӕн йӕ фыд дӕр ӕфсӕддон тӕхӕг уыд. Уымӕ гӕсгӕ Олег гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдта, ӕфсӕддон службӕ цы у, уый. Олег фӕмард. Ахӕм хъӕбатыр хӕстонтӕн мӕлӕт никуы вӕййы. Уыдон баззайынц канд сӕ адӕмы хъуыдыйы нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныхмӕлӕууӕг знаджы хъуыдыйы дӕр. Ахӕм лӕппуты фӕрцы Хуссар Ирыстон разынд ӕндонӕхсыст ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ. Ахӕм лӕппуты фӕрцы цӕрӕм мах абон нӕ бӕстыл. Адӕймагӕн йӕ цардӕй зынаргъдӕр ницы ис, фӕлӕ Оледжы хуызон лӕппутӕ сӕ цард дӕр нӕ бавгъау кодтой. Ирыстоны сӕраппонд тох кодтой фӕлтӕртӕ. Ирыстон, дӕ сӕрвӕлтау фыд не вгъау кодта йӕ фыртты, ӕмӕ Ирыстон ссис хӕдбар, йӕ кад ӕмӕ йӕ ном айхъуыст дунейыл. Ныр у ӕндидзыны дуг. Мах абон сӕрыстыр стӕм, ацы сӕрибарад нын чи ӕрхаста, уыдонӕй. Аргъ сын кӕнӕм ӕмӕ сӕ нымайӕм. Махӕй рох ма хъуамӕ уа, кӕй байрӕзтыстӕм горӕт Хъайтар Цхинвалы. Уый сыстад ӕртхутӕгӕй. Ацы залы бадджытӕ иууылдӕр хорз зонынц, нӕ сӕрибарад цы аргъ ӕрцыд ӕлхӕд. Нӕ адӕмы равдисгӕ хъӕбатырдзинад цыфӕнды стыр хорзӕхтӕй дӕр сӕйрагдӕр у. Уӕдӕ сӕрибарады сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдонӕн сӕ тох дзӕгъӕлы нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ мах аразӕм Ирыстоны рӕсугъд фидӕн ӕмӕ сомбон. Мах сын адарддӕр кӕндзыстӕм сӕ рухс фӕндтӕ. Махӕй дӕр нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ сӕрыстыр уой. Уый тыххӕй нӕ тох кӕнын нал хъӕуы, фӕлӕ нӕ хъӕуы ахуырад ӕмӕ зонады бӕрзӕндтӕм тырнын. Уӕд уыдзыстӕм размӕцыд ӕмӕ фидар. Стыр бузныг, Валерия. Алӕвӕрды мидӕг ныр мӕнӕ Уанеты Валерия куыд радзырдта, афтӕ радзурдзысты ӕхсӕзӕй. Уыдоны сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтам ацы проекты, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ радзура, уыцы кӕнгӕ хабӕрттӕ ӕстӕм августы, ӕстӕм азы цыдис Ирыстоны уыдон, ӕмӕ сӕрмагондӕй цӕттӕгонд цыдысты ардӕм. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной хабӕрттӕ уыдонмӕ ӕмӕ уыдонӕн рох кӕнӕн ницы хуызы нӕй. Нӕ историйӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй йӕ иу хатт ферох кӕнӕм, дыккаг хатт ӕй ферох кӕнӕм. Ӕмӕ куыд рох кӕнӕм, афтӕмӕй та нӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ та сӕ тых махимӕ взарынц. Ӕмӕ взарынц, ӕмӕ нӕм ис мӕнӕ Олегы хуызӕн хъайтартӕ, кӕдон знаджы ныхмӕ ныллӕууынц фидар, ныллӕууыдысты иу. Ӕфсӕддон уыдис Олег, Йӕ куыст бакодта, йӕ цард радта, хъыгагӕн, фӕлӕ ма мигӕнӕнтӕ уыдис адӕм, кӕдон Рӕвдз лӕууыдысты, зӕгъӕм, рынчындоны дохтыртӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы кусджытӕ. Уыдон та иннӕ фронты хӕцыдысты, цӕфты бастой, сӕ тугтӕ сын хсадтой, цырд лӕууыдысты. Ӕцӕгӕй сӕ сымах ноджы хуыздӕр зонут, пъадвӕлтты куыд архайдтой нӕ дохтыртӕ. Ӕмӕ уыдон тыххӕй та радзурдзӕнис Гӕбӕраты Хох. Табуафси. 2010 азы хабӕрттӕ ыс кӕнын ӕрмӕстдӕр хъусгӕ. Фӕлӕ сыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд мӕм тынг диссаг фӕкӕсы, куыд бафӕрӕзтой нӕ адӕм. Уыцы азты ам чидӕриддӕр цард, уыдонмӕ мӕ иуылдӕр кӕсынц хъайтартӕ. Фӕлӕ дыккаг фронты чи архайдта, уыдон сӕ равдисгӕ хъӕбатырдзинадӕн та абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Ахӕм тыхст рӕстӕг ныууадз дӕ бинонты, дӕ сывӕллӕтты ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй у рынчындоны. Ӕвдӕм августы куы сытынг, уӕд нӕ рынчындоны дохтыртӕ, медицинон хотӕ ӕмӕ санитаркӕтӕ сӕ сывӕллӕтты ныккӕндты бамбӕхстой ӕмӕ сӕхӕдӕг атагъд кодтой рынчындонмӕ. Фидарӕй зыдтой, сӕ сӕр иуыл тынгдӕр ныр кӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕцӕгдӕр нӕ фӕрӕдыдысты. Рынчындоны уыд ӕхсай рынчын. Уыдон ныккӕндмӕ фӕхастой, ӕрӕвнӕлдтой ныккӕнды операцион хай бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уӕдмӕ знаг рынчындон систа нысанмӕ. Талынг, ӕвадат, фӕлӕ домбайзӕрдӕ дохтыртӕ цӕттӕ уыдысты тохмӕ. Ӕстӕм августы цӕфтӕй байдзаг рынчындон. Хирургтӕ Бестауты Айвар, Остъаты Александр, Зӕгъойты Никъала, Кулиджанов Григорий, Серветник Константин ӕмӕ Джиоты Виталий уыцы цалдӕр бон сарӕзтой 300 операцийӕ фылдӕр. Захарова Тинатин медицинон хотӕ ӕмӕ санитаркӕтӕ хӕстон уавӕрты архайдтой нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъ. Цымыдисон ма уый у, ӕмӕ хӕстон уавӕрты дохтырты ампутаци арӕх равзарынц. Фӕлӕ нӕ дохтыртӕ цӕфтӕй иуӕн дӕр нӕ сарӕзтой ампутаци, цӕфтӕй мӕлгӕ иу дӕр нӕ акодта. Стыр хъайтардзинад равдыстой тагъды хуызы кусджытӕ. Рынчынты ласгӕ цалдӕр хатт сӕхӕдӕг дӕр бахаудтой ӕхсты. Фӕлӕ уыдӕттӕ кӕй ӕндӕвтой? Сӕйраг нысан. Алкӕцы уысм дӕр адӕймаджы цардыл дзурӕг у. Хъӕуы йӕ афоныл рынчындонмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Дохтыртӕ ӕмӕ тагъд ӕххуыс. Ху, тыхст уавӕртыл ахуыр сты. Уыцы тыхст рӕстӕг нӕ адӕм сиу сты. Исчи-иу куы фӕцӕф, уӕд-иу сӕ сӕхи цард айрох. Бынаты йын-иу бакодтой фыццаг ӕххуыс ӕмӕ сӕхи къухты дӕр скъӕфтой дохтыртӕм. Адӕм, дохтыртӕ ӕмӕ тагъд ӕххуыс афтӕмгуыст кӕй кодтой, уымӕн фервӕзтысты уыйбӕрц цӕфтӕ. Уымӕн нӕ баззадысты уыцы взонг лӕппутӕ онгцухтӕй. Нӕ адӕм диссаг сты. Зын рӕстӕг тынг стыхджын вӕййынц. Фарастӕм августы Уырысы фсадӕн горӕтмӕ ӕрбахизын нӕма бантыст, фӕлӕ дохтыртӕ Цыбырты Къоста, Медойты Вадим, Джыккайты Томас, Гӕджиты Къоста ӕмӕ Тыджыты Александр судзгӕ Цхинвалмӕ ӕрбаирвӕзтысты. Уыдоны стыр ӕххуыс фесты нӕ дохтыртӕн. Ӕстӕм августы Ирыстоны зӕхх Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ кӕд ӕмӕ хотыхӕй хъахъхъӕдтой, уӕд дохтыртӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы кусджытӕ та Гиппократы ардбахӕрдӕй. Бӕргӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ахӕм историтӕ куы нӕ зониккой, уӕд хуыздӕр у, кӕй зӕгъын ӕй куы дзуриккам ныртӕккӕ ӕндӕр цины хъуыддӕгтыл, хорз хабӕрттыл, фӕлӕ нӕ хъӕуы нӕ истори рох. Рох кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр уый нӕ истори у, уӕлдайдӕр та ахӕм уӕззау бонтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мах уыцы нӕмттӕ, уыцы гоймӕгты куы ферох кӕнӕм, уӕд мах адӕмыхаттыл нымайын нӕй гӕнӕн, уӕд мах хъуамӕ зӕххӕй сисинаг дӕр ма уӕм, ахӕм адӕмы куы рох кӕнӕм. Сӕ цард чи радта ӕмӕ удыгас чи ссис, уыдонӕй дӕр. Дохтыр уа, политик уа, ӕфсӕддон уа, чифӕнды уӕд, рох кӕнӕн сын нӕй. Ӕмӕ цасгӕнӕн ис, уыйас сӕ хъуамӕ дзурӕм, цасгӕнӕн ис, уыйас сӕ нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ дзурӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, фондз азы цӕуы ӕви йыл 15 аз цӕуы, уӕддӕр нӕй дзурӕм, кӕд гӕнӕн ис, кӕм хъӕуы, уым. Ацы хабӕрттыл киноты дӕр арӕзт цӕуы, зарджытӕ фыссынц, ӕмӕ нӕм ис зарӕг Саударӕг мад, легендарон зарӕг, кӕцыйы ныффыста Гӕбӕраты Алзира. Ӕмӕ куы ныффыста, хъыгагӕн, нӕ истори афтӕ арӕзт у, ӕмӕ ацы зарӕг нырмӕ дӕр, хъыгагӕн, ахсджиаг у. Табуафси, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан ӕмӕ легендарон зарӕг Саударӕг мад. Месяц, месяц ды дӕ фырты, Нал уромыс ды дӕ рысты, Никуы ничи сисджын дын дӕ саутӕ. Фӕззыгон ӕхсӕвы уазал, Мауал нӕм ссуды, мауал, Мауал ахӕсс махӕн ды нӕ сӕрды. Дӕ зӕрдӕ зары нӕ агуры, Саударӕг ма, фӕлӕ ӕз зарын уӕддӕр. Зонын ӕй, мысыс дӕ лӕппуйы, йӕ рӕсугъд саг. Ничи дын рлӕуджен йӕ бынаты, Саударӕг ма, ӕз куы суазды дӕ маст. Зарын ӕз абон дӕ хъӕбулӕн, Саударӕг ма. Баззад у кӕмӕндӕр фыд, баззад у кӕмӕндӕр чызг, Исыс ды йӕ мондӕгтӕ сӕ хуызӕн. Бирӕтӕ уыди хӕдывзон, куыд сӕм фӕзырдта Ирыстон. Ничи ферох, ничи ферох никӕд. Дӕ зӕрдӕ зары нӕ агуры, Саударӕг ма, фӕлӕ ӕз зарын уӕддӕр. Зонын ӕй, мысыс дӕ лӕппуйы, йӕ рӕсугъд саг. Ничи дын рлӕуджен йӕ бынаты, Саударӕг ма, ӕз куы суазды дӕ маст. Зарын ӕз абон дӕ хъӕбулӕн, Саударӕг ма. цӕрӕнуӕттӕ. Зонын ӕй мӕ цӕст дӕ лӕппуйы йӕ рӕсугъд Ничи дын рлӕуджен йӕ бынаты Саударӕг ма ӕз куы суазды дӕ маст. Зарын ӕз абон дӕ хъӕбулӕн, Саударӕг ма. Ахӕм хабӕрттӕ мын ракодтой Гуырдзы, ӕмӕ ныййарӕг йӕ цӕссыг нӕ уромы. Хуымӕтӕгӕй ксисамад кӕмӕн сыхаг, кӕмӕн ӕмбал, кӕмӕн зонгӕ, кӕмӕн ӕмкусӕг, ӕмӕ сӕ уыдон та рох кӕнӕн нӕй ницы хуызы. Уымон куы сырӕзтис, йе скондӕй фӕстӕмӕ алы хатт дӕр лӕууыдис ӕмӕ хъахъхъӕдта Ирыстоны бартӕ, Ирыстоны ӕдасдзинад. Куыд Ирыстоны мидӕгӕй, афтӕ ӕддагон знӕгтӕй дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ 30 азмӕ ввахс гуырдзы хъыгдардта фӕстаг азты ӕмӕ уыйбӕрц аз ОМОН лӕууыдис алхатт дӕр Ирыстоны сӕрыл хъахъхъӕдта. Уыдис ахӕм цау, ӕмӕ ӕстӕм азы гуырдзы куы ӕрбацыдысты, уӕд кӕрӕдзийӕн дзырдтой цингӕнгӕ. ОМОН-ӕй ма дам баззадис фондз адӕймагы. Ӕмӕ дам ныр махӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис Ирыстон бацахсын. Хъыгагӕн, дзы амардис, фӕхъуыдис уымӕн лӕппутӕй дӕр. Фӕлӕ гуырдзыйы цин ӕнӕхъуаджы уыдис, уымӕн лӕудис фидар знаджы ныхмӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй Цхуырбаты Дана ОМОН-ы тыххӕй радзура. Табуафси. Адӕймаг йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ ӕнгом баст вӕййы. Зоны йыл риссын дӕр ӕмӕ цин кӕнын дӕр. Ызнагӕн куы фӕбырсы, уӕд та йӕ цардорхой фӕхъахъхъӕны. Уый та мӕнӕ ацы студийы бадджытӕй алкӕмӕн дӕр хорз зындгонд у. Сымахӕн уӕ фылдӕр уӕхи цӕстӕй федтат 2008 аз. Сымахӕн дзы уӕхицӕй бирӕтӕ цауты хайадисджытӕ дӕр сты. Федтат Ирыстоны ӕвзонг фӕсивӕд сӕ цард куыд лӕвӕрдтой фыдыуӕзӕджы сӕраппонд. Алы адӕймагӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд цардвӕндаг вӕййы. Йӕхи бӕллицтӕ йын вӕййы. Фӕлӕ нӕуӕдзӕ мӕстӕй 2008 азмӕ ирон фӕсивӕдӕн цардвӕндаг ӕмӕ бӕллицтыл хъуыдыйы фадат нӕ радта Гуырдзыстон. Равзӕрста сын царды иууыл тӕссагдӕр фӕндаг – хӕстон фӕндаг. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ райстой хӕстон намысы фӕндаг ӕмӕ йыл сӕрбӕрзондӕй ацыдысты. Ӕстӕм августы знаг бӕстонӕй ӕрӕвнӕлдта ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Цъуснымӕц ирон хӕстонтӕ ӕрӕхгӕдтой гуырдзиаг гарзджын тыхты фӕндаг. Ирыстонӕй алкӕцы гыццыл зӕххы гӕппӕлы сӕрыл дӕр сытынг карз тох. Уыцы цауты архайджытӕ иууылдӕр стыр хъӕбатырдзинад равдыстой. Фӕлӕ мӕн абон фӕнды милицийы сӕрмагонд нысаны къорд ОМОН-ы кой ракӕнын. Уыдонӕн алыхатт дӕр сӕ сӕйраг нысан у хъӕбатырдзинад ӕвдисын, адӕмы ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон знӕгтӕй хъахъхъӕнын. Фӕлӕ сӕ ӕстӕм августы бахъуыд Ирыстоны арӕнтыл ныхӕй-ныхмӕ Гуырдзыстоны профессионалон ӕфсадимӕ схӕцын. ОМОН-ы къухдариуӕгад лӕппуты къордтыл ныддихтӕ кодтой. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыд йӕхи сӕрмагонд хӕстӕ ӕмӕ нысан. ОМОН-ы лӕппутӕй иутӕ ӕрбынат кодтой горӕты сӕрмӕ, Тъбеты хъӕуы кӕрон, тӕссаг ӕмӕ ахсджиаг позицийыл. Ууылты горӕтмӕ бырста Гуырдзыстоны иууыл цӕттӕдӕр хӕстон бригадӕ. ОМОН-ы лӕппутӕ чысыл къорд уыдысты. Сӕ бон бригадӕ ӕмӕ танктӕ бауромын нӕ бауыдаид. Фӕлӕ нӕ уыд фӕстӕмӕ алӕууӕн. Горӕты сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ уыд. Куыдфӕнды дӕр ӕзнаджы ӕруромын хъуыд, цӕмӕй уал сабитӕ ӕдасдӕр рӕттӕм баирвӕзтаиккой. ОМОН-ы лӕппутӕ хӕстӕгон тох райстой. Къӕбысты Алан уыд гранаттӕ ӕхсӕг, йӕ ӕххуысгӕнӕг та уыд Санахъоты Артур. Уыдон ӕрӕвнӕлдтой гуырдзиаг танктӕ пырх кӕнынмӕ, танктӕн размӕ ызмӕлыны фадат нӕ лӕвӕрдтой. Хӕст ӕгъатыр у. Цардӕн нӕ аргъ кӕны. Карз тохы фӕмард сты Мӕлдзыгаты Сослан, Санахъоты Алан, Быценты Гайоз. Фӕцӕф Джиоты Руин. Ирон хӕстонтӕ ма ӕртӕйӕ баззадысты. Бежанты Алан, Гӕбӕраты Алим ӕмӕ Хъоцты Сослан. Дарддӕр тохгӕнӕн нал уыд. ОМОН-ы лӕппутӕ уыцы карз тохы бынатӕй сӕ хӕстон хӕлӕртты цӕфтӕй ӕмӕ мӕрдтӕй рахастой. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ стыр лӕгдзинад равдыстой ОМОН-ы сконд. Сӕ цардӕн ӕнӕвгъау кӕнгӕйӕ сӕхи ӕппӕрстой ӕзнаджы ныхмӕ. Ӕстӕм августы нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайы цур карз тох бацайдагъ. Сӕ хӕстон хӕлӕрттӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты ОМОН-ы лӕппутӕ. Ӕзнаг фӕстӕмӕ бӕргӕ ӕппӕрстой, фӕлӕ се мтохгӕнӕг Санахъоты Владик ӕзнаджы нӕмыгӕй фараст цӕф фӕцис. Йӕ хӕлӕртты йӕ тохы быдырӕй рахастой. Уыцы бонты ОМОН-ы лӕппутӕй хъайтарты уӕнгыл фӕмард Плиты Тамаз, Дзӕгъойты Валери та Убиаты. Легендарон ОМОН ирон тырыса алыхатт дӕр стыр цытимӕ хастой ӕмӕ хӕссынц. Бузныг, Дана. Уымӕн лӕппутӕ амысты, мӕнӕ Алимы кой дӕр скодтой, Алим йӕхӕдӕг дӕр ам ис, ӕмӕ иннӕ лӕппутӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн къаддӕр нӕ уыдысты ӕмӕ знаджы ныхмӕ ныллӕууыдысты ӕцӕгӕйдӕр хъайтартӕй. Ӕмӕ мын стыр бузныг. Ӕмӕ Плиты Игоры ӕрбахонӕм сценӕмӕ ӕмӕ нын уыцы бон тыххӕй йӕ хъуыдтӕ зӕгъдзӕн ӕвӕццӕгӕн. Игорь йӕхӕдӕг дӕр уӕды бонты хайадисӕг у ӕмӕ дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Грижа ссагъта мысын сӕ хъӕуы 15 азы мидӕг. Хъӕусарсчилӕй гуырдис. Уыдон уыдысты 15 азы сӕр. Мӕ усарсчилӕй гуырди уыдон ничидӕр хъызонынч, ничидӕр хъуыды кӕнынч. Мӕ сын ӕй чи хъуамӕ зӕгъа? Махӕй сын ӕй ничи зӕгъы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ сымах саразут хӕсы алӕвӕрдтӕ хӕуды фӕрстӕ базонджысты. Мӕ уарзын нӕ хъӕуы, фӕнды телеуынынады, фӕнды хӕдзары алыхатт дӕр хъуамӕ алы кӕстӕр дӕр зона, шы уыдис мӕ сфӕндагыл рацыдыстӕм, бон кӕдӕм ӕрхӕццӕ стӕм мӕ кӕй фӕрсы, кӕсы лӕппуты фӕрсы. Уый хъуамӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр бӕрӕг уа. Ну, ӕрдӕбонӕй мӕнӕ Дана загъта, мӕнӕ уымӕн тыххӕй уӕды рӕстӕджы ӕрхъуыдыстӕм иуылдӕр нӕ республикӕйы, афтӕмӕй зын у. Фӕлӕ мӕнӕн иу хъуыддаг уыдис, базырдмӕ, ома приказмӕ нис сӕрмагонд ахаст. Мӕ тегӕ мӕ тбеты дӕр куы лӕудысты, уӕддӕр афтӕ нӕ рацыдыстӕм уыцы бынӕттӕй нӕ уды зианӕй. Уый тыххӕй ма дӕм стӕй куы рцӕуой куыстмӕ, уӕд та уже фӕрсаг дӕр уыдженис, куыд рацыдтӕ, сӕ хуызы ныууагътой дӕ пъӕлицӕтӕ. Ног росӕн бойда алыхатт дӕр. Мӕ кӕм лӕууын бойда, уым нӕ фӕхъӕугӕ никуы рацыдыстӕм. Стыр бузныг лӕппутӕн дӕр. Hőad aktívokra csináljuk visszaérni, уымон уже ндӕр бакалыны дӕр фӕзындис, уыдоны дӕр ахуыр кӕнынч. Хиачы хабӕрттӕ уыдис, уыдон сын журын байдам, чӕвдӕттыл сахуыр кӕнынч, мӕ хӕумӕ гӕсгӕ. Абон дарддӕр куы ссарӕм. Стыр бузныг сымахӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн, уӕлахизы дӕр. Нӕ хъӕуы зынаргъ хабар донмӕ куыд загътон, афтӕ. Йе дарддӕр зилын хъӕуы, цӕмӕй ма рох кӕной кӕстӕртӕ. Бузныг. Бузныг дӕн. Оманы кой ракодтам, ӕфсӕддонты кой ракодтам, дохтыртӕ, фӕлӕ ма уыдис хуымӕтӕг лӕппутӕ, кӕдон райстой сӕ къухмӕ мигӕнӕн, хӕцӕнгарз, ома хӕдӕвзӕргӕ къордтӕ, нӕ, добровольцы чи уыдысты, ополченецтӕ. Бирӕтӕ сӕ мигӕнӕни архайын дӕр нӕ зыдта, куыд хъӕуы, кӕцырдӕм ӕй хъӕуы ныддарын, зӕгъӕм, нӕ. Фӕлӕ сӕм уыдис иу иумӕ ӕрмӕстдӕр иу хъуыды: ызноджы ныхмӕ ныллӕууын. Ызнагӕн ӕй зӕгъӕм, ам кӕй цӕры ирӕттӕ ӕмӕ ирон адӕймӕгтӕ алы хатт дӕр йӕ хӕдзары тыххӕй, йӕ бинонты тыххӕй, йӕ зӕххы тыххӕй йӕ уд дӕр ратдзӕнис. Битеты Алан радзурдзӕнис хӕдӕвзӕргӕ къордты тыххӕй. 2000 стамос нӕ адӕмы историйы иуыл нысаниуӕгджындӕр. Уӕд Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ фидарӕй аскъуыддзаг кодтой, сӕ царды аргъӕй кӕй бахъахъхъӕндзысты сӕ зӕхх. Ахӕм дзуапп нӕ фӕцыд Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ ӕмӕ рахызт сусӕгвӕндмӕ. 2000 азы ӕстӕм августы Пекины хъуамӕ байгом уыдаид Олимпиадӕ. Ӕнӕхъӕн дуне дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой уыцы цытджын церемонимӕ. Алы бӕстӕтӕй дӕр сӕ спортивон делегацитимӕ ӕрцыдысты сӕ бӕстӕйы разамонджытӕ дӕр. Фӕлӕ Гуырдзыстоны уыдӕттӕм не вдӕлд. Уыдон сӕхи цӕттӕ кодтой ноджы стырдӕр хъуыддагмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕм Олимпиадӕ стырдӕр уӕлахиз ӕнхъӕлмӕ каст. Сӕ хӕстон пъланмӕ гӕсгӕ суткӕмӕ Ирыстоны хуссар хай сыгъдӕг быдыр хъуамӕ фестын кодтаиккой. Суткӕмӕ Ирыстоны хуссар хай сыгъдӕг быдыр куы фестын кодтаиккой, уӕд ма ноджы Олимпиадӕ дӕр баййӕфтаиккой, ӕмӕ сын уыдаид дывӕлдах ӕнтыст. Ахӕм хъуыддаджы тыххӕй афӕстиат кӕнын дӕр ӕмбӕлд. Ӕвдӕм августы фӕссихор сызмӕлыд Гуырдзыстоны хӕстон техникӕ. Сӕ хӕстонтӕ цас хӕстӕгдӕр кодтой Ирыстонмӕ, уыйбӕрц сӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад фидыдадон бадзырд домдта. Бон банысан кодтой ӕстӕм август. Уый та уыд сусӕгвӕнды иу хай. Эфиры рахызт сӕ президент Михаил Саакашвили ӕмӕ зӕрдиагӕй фӕдзырдта, цӕмӕй ирон адӕм бынтондӕр ма цӕрдыхсой. Стыр ныфсытӕ сын бавӕрдта, Гуырдзыстоны хъуыдыйы кӕй нӕй, цӕмӕй ирон адӕмимӕ схӕцой. Ирон адӕммӕ дӕр ма цы хъуыд? Хо, хуымӕтӕг адӕм сын бауӕндыдысты, фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ нӕ. Уыдонӕй алчидӕр каст йӕ хӕдӕхсмӕ ӕмӕ ахъуыды кодта, тагъдӕй йӕ сӕр кӕй бахъӕудзӕн. Фӕлӕ танчы ныхмӕ афтид хӕдӕхсимӕ куыд тох кӕндзысты, ууыл хъуыдымӕ сӕ не вдӕлд. Уыдонӕн сӕ нысан уыд ӕрмӕстдӕр сӕ хӕдӕхсӕн фылдӕр нӕмгуытӕ райсын. Ӕмӕ сӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал бахъуыд. Цалдӕр сахаты фӕстӕ Ирыстон ссыгъд. Ирыстонӕн йе фсад нымӕцӕй тынг цъус уыдысты. Уӕдӕ та куыд алы хатт, афтӕ та бахъуыд хӕдӕвзаргӕ ӕфсады сӕр. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ хуымӕтӕджы ирон лӕппутӕ тох кӕнынмӕ хорз рӕхстысты. Ӕмӕ та ӕстӕм августы Гуырдзыстон Цхинвал куы бацахста, уӕд ӕрӕвнӕлдтой, цӕмӕй горӕт знагӕй ссӕрибар кӕной. Диссаг! Зноны скъоладзаутӕ фӕдӕрхӕссунтӕ куд систы. Нӕ мӕ фӕнды абон сӕрмагондӕй уыцы къорды лӕппутӕ искӕй куы ракӕнын. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнӕхъӕнӕй мӕнӕн хъайтартӕ сты. Уыдон ӕфсад нӕ уыдысты. Чи сӕ дохтыр уыд, чи аразӕг, чи артист ӕмӕ чи та шофыр. Сӕ сӕр Ирыстоны куы бахъуыд, уӕд фӕстийӕ нӕ фӕлӕудысты. Бирӕтӕн дзы сӕ нӕмттӕ дӕр зонгӕ ничи кӕны. Фӕлӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой. Бирӕтӕн дзы сӕ цард дӕр аскъуыд, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ нӕ. Уыдонӕн сӕ нысан уыд сӕ цард бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ Ирыстон бахъахъхъӕнын уыд. Ӕмӕ сын бантыст. Уымӕн ӕмӕ мах абон сӕрмагондӕй дзурӕм сӕ равдисгӕ хъӕбатырдзинӕдтыл. Ӕстӕм августы Гуырдзыстоны политикты стыр ныфс уыд сӕ бирӕнымӕц ӕфсадӕй. Хъал уыдысты ӕмӕ ирон адӕм нӕ, фӕлӕ дуртӕ дӕр фӕныккӕй фестысты. Фӕлӕ сайрох сты нӕ Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Сӕрбахъуыды рӕстӕг знӕт домбӕйттӕ кӕй фестынц ӕмӕ иунӕджытӕй ротӕты ныхмӕ кӕй ныллӕууынц, уыцы къорды лӕппуты рохгӕнӕн нӕй. Уыдон бирӕ сарӕзтой нӕ рухс фидӕнӕн ӕмӕ нӕ сӕрибарадӕн. Ӕмӕ сын мах, кӕстӕр фӕлтӕр, зӕгъӕм, стыр бузныг. Алан дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ рох кӕныс, ахӕм хабӕрттӕ ма сӕ адӕмӕн кӕй дзурыс, уый. Бузныг. Алан ской кодта шофырты кой, дохтырты кой ӕмӕ мӕ фӕнды рахонынырдӕм Захарова Тинатины мӕнӕн йӕ хъуыдытӕ зӕгъа. Уыцы бонты куыд медик, афтӕ ӕххуыс кодта удтӕ ирвӕзын кӕнынӕн. Тынг зын ӕмӕ тынг ахсджиаг передача у. Нӕ эмоцитӕй йӕ нӕ разуыджынӕ, дуӕн хостӕг нӕ зӕгъджынӕ, нӕ сыстӕгӕй. Фӕлӕ роз нӕ сӕры сорбӕттӕр, нӕ фӕсивӕд нӕ нӕ зӕрдӕ нӕ рухс кӕны, мӕнӕ срӕсыдысты уыдонӕй, значит, сӕ сырд чи радта, уыдонӕн нӕ хъуджы нӕ фӕси сӕ хъуыддагмӕ сӕ тох. Алыхатт дӕр сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, арӕхдӕр сӕ хъуамӕ дзурӕм. Тынг зын у ӕвӕрд хевӕд, фӕлӕ сагӕй дӕр адӕм кӕсӕй цӕмӕ цыдис тых, иуылдӕр ӕнгом балӕууыдысты. Нӕ кӕрӕдзийы нӕ сырдтам. Мӕ хъуыды дӕр никуы кодтам, что мӕнӕ нӕхи бахъахъхъӕнӕм кӕнӕ нӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕнӕм. Афтӕ не архайдтам иумиаг хъуыддагыл бӕлӕгъджынад. Лӕппутӕ ӕрбацыдысты, сӕ туг калгӕ ӕрбаластой-иу сӕфтӕ. Мӕ сын куы дзырдтон, уӕртӕ дӕхӕдӕг дӕр сӕфтӕ ӕмӕ дын сырдзӕн привязка. Нӕ ломит. Уым ма донджы ноджы чидӕртӕ и. Уыдӕттӕ хъӕуы зонын алкӕмӕн дӕр. Алы бон дӕр тынг арӕхдӕр хъӕуы ахӕм передачӕтӕ. Тынг. Уымӕн мӕ адӕймаг рох кӕнӕг. Ферох нӕ вӕййынц. Нӕ зӕрдӕ кӕмдӕр сфӕлмӕн вӕййы, кӕмдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕ нын проблемӕтӕ вӕййынц. Мӕ нӕ ахсджиаг хъуыддаг кӕсы нӕ сӕрд агур, сӕрдӕй нӕма нӕ бафсӕстысты. Ахӕм лӕппутӕ ацыдысты, фӕлӕ нӕ бахъахъхъӕдтой нӕ абоны хорздзинадмӕ, нӕ абоны сӕрд нӕ радтой мӕ нас кӕстӕртӕн. Бузныг ацы передачӕйӕн, фӕлӕ алцыппӕт дӕр зындгонд нӕу. Мӕ цыдӕр моменттӕ хъуамӕ зӕгъон, уымӕн мӕ хъуамӕ сӕ зонут. Журнал нын уыди, кӕсы хостон сӕфты сӕ мыггӕгтӕ, сӕ нӕмттӕ ӕмӕ сӕ диагнозтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, фынӕй дӕр мӕм ӕрцыди. Мӕ цъус ӕвӕццӕгӕн ӕрдӕгфынӕйӕ фыссын. Нолӕг хъуыды кӕнын цы мыггаг уыди. Фӕлӕ джы диагноз ныффыстон: Россия нас не бросит. Мӕ Степаненко ӕрцыди. Ӕрцыди мӕ журналмӕ донмӕ фенын кӕнут. Райста журнал, мӕ фӕрцы журнал. Мӕ асы диагностодам шы диагнозу. Уирозымӕджы миновзрывная травма, огнестрельное ранение. Мӕ думаю, тоже диагнозу. Мӕ зын уже ныфс дӕр нӕ нал уыди. Мӕ зын ӕз алкӕмӕн дӕр зыдтон, что уый гӕнӕн нӕй, Уырысмухнишет хенӕн уыди. Мӕ диссагӕн баззадивӕччыгӕн сӕфӕст. Ме къомыл чидӕр зоны. Ноджы ма ахӕм Дьяконов Амиран ӕрбаласта шеф. Мӕрдтӕ дӕр-иу ӕрбаластой. Мӕ сымахӕн цъус ӕнцондӕр у ацы передачӕмӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ чидӕртӕ нӕ федта, чидӕртӕ йӕ просто фехъуыста. Мӕнӕн та мӕ сестры сыдысты иуылдӕр мӕ мӕнӕн нӕвӕгӕй снӕвӕг сты. Кӕм хуыссыдысты, куыд сӕфтӕ уыдысты. Ӕмӕ Дьяконов ӕрбалыгъди. Мӕ сын Фӕлӕ абӕттӕндынӕй борозта мӕнӕ туг кӕлы нӕ нӕ донмӕ сурдом хӕсджын. Мӕ фӕснӕм осыди. Ызджы бон дӕр ахӕм лӕппутӕй тынг бузныг дӕн. Фӕлӕ джы ахӕм лӕппутӕ дӕр уыди, мӕ кӕсытӕ уыдӕттӕ ӕппындӕр ницӕмӕ дардтой сӕхицӕн, ӕрмӕстдӕр ма йе мбалӕн баххуыс кӕнын. Хӕбион нӕ махӕн нӕ ирон ӕгъдау бахъуыды рӕстӕджы нӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ нӕ кӕрӕдзи фарс хъуамӕ балӕууӕм. Мӕнӕ уӕд низ кӕсы знагы тых нӕ ракӕнджын. Ноджы ма уын иу цыдӕр хъуамӕ зӕгъон, уый дӕр хъуамӕ зонут. Августы мӕй уыди, мӕ уыди тӕвд бон, тӕвд бонтӕ уыдысты. Мӕ морки уӕд уыди пырх. Мӕ мӕгуыр лӕппутӕн сӕ сӕ мӕрдтӕ уыдысты травмпункты. Уымӕн мӕ джел кӕм ӕхгӕддӕр, уый уыди. Мӕ, конечно, туг, кӕм дезинфекци дӕр нӕм нӕ уыди. Мӕ райдыдтой цирк. Лӕппутӕ ссыдысты, ӕрбахастой нӕмӕг пысултӕ. Ӕрбахастой дезинфицирующий это архайды это Мӕ сӕ сӕ уогмӕ ркодтон, мӕ цӕфтмӕ дӕттон. Кӕсийӕн дӕр йӕ муртӕн фӕхӕццӕ ӕмӕ аластой ӕндӕр муртӕн, ӕндӕр номыл. Ӕстӕвӕццӕгӕн рабӕрӕг и. Мӕ йӕ фӕстӕмӕ скъахтой, мӕ йӕ ӕнусон бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Аудӕттӕ куыд хъуамӕ ферох кӕнӕм, ма сӕ хъуамӕ ферох кӕнӕм. Уӕд махӕн уый стыр преступление. Алчидӕр ӕй хъуыды хъуамӕ хъуыды кӕна. Уымӕй фӕстӕмӕ ныл сабырдзинӕдтӕ сӕвӕд, нӕ фӕсивӕд размӕ сӕвӕд, даргъ-уӕрӕх асӕвӕд. Мӕнӕ схъайтартӕ федтон, хӕудунӕй хуыздӕр мӕ сын сӕ ном уӕлахиз хӕссуй, мӕ сӕ номӕй буц суй, ӕсомоны раттӕд хуызон. Дзӕбӕх уыд дӕр. Бузныг дӕуӕн дӕр. Хӕст кӕм вӕййӕм, ӕртӕтӕ вӕййы алырдыгӕй. Хӕдзӕрттӕ судзынц. Зӕгъӕм, ӕвдӕм августы мӕхӕдӕг федтон цъунары хӕдзӕрттӕ ссыгъдысты ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕм фӕдзырдтон, мӕ ныфс дӕр нӕ нӕ уыдис, кӕй сӕдзысты, уымӕн мӕ уыдис тынг ӕхстой, тынг. Мӕ уырдӕм дӕр цӕуын хъӕуы. Мӕ зӕгъын, дӕ зӕрдӕ кодтон, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ма рахӕссуй, ето сыл фӕндагыл исты сӕмбӕла мӕ уыдон дӕр куы бабын уой. Фӕлӕ 15 минуты фӕстӕ ссыдысты дыууӕ машинӕйы зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ уыцы ӕхсты хуыссын кодтой арт. Афтӕ та дзурфыдзӕн комбинат. Уыдон дӕр сӕ куысты минут дӕр не руагътой ӕмӕ уыдон фӕнд тыххӕй Санахъоты Алинӕ радзурдзӕнис лӕмбынӕгдӕр. Табуафси. Уӕлахиз цъус ӕмӕ бирӕнымӕц ӕфсадӕй кӕнгӕ нӕу. Историйӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй хӕсты сӕйраг адӕмы удварн ӕмӕ цӕуыл тох кӕной, уый у. Чысылнымӕц адӕмӕн дӕр хатт бантысы стыр ӕмӕ хъомысджын паддзахады ныппырх кӕнын. Афтӕ рауад Ирыстоны хуссарварсӕн дӕр йӕ хъуыддаг 2008 азы. Уӕд цыдӕриддӕр ног хӕцӕнгарз уыд, уыдон Гуырдзыстон Ирыстоныл бафӕлвӕрдта. Нырыккон хотыхтӕ хорз сты, фӕлӕ сӕ айрох фыдыуӕзӕг афтӕ ӕнцон лӕвар кӕнгӕ кӕй нӕу. Иры хъайтартӕ сыстадысты ӕмӕ слӕууыдысты къӕдзӕхау. Алчидӕр сӕ архайдта йӕ уавӕртӕ куыд амыдтой, афтӕ. Ирыстоны чи хотыхӕй хъахъхъӕдта, чи та политикон тыгъдады. Уыдон иуылдӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ сты. Фӕлӕ къаддӕр лӕгдзинад нӕ равдыстой 2008 азы ӕстӕм августы зынгхуыссынгӕнджытӕ. Августы фыццаг бонтӕй Гуырдзыстон алы бон дӕр куыста Цхинвалыл ӕмӕ йӕ алыварс хъӕутыл. Ӕвдӕм августы рахызт уӕззау артиллеримӕ. Знаджы нӕмгуыты фӕстиуӕгӕн-иу зынг сивӕрзт, ӕмӕ град ӕмӕ ураганы ӕхсты бын зынгхуыссынгӕнджытӕ цыдысты ӕххуысмӕ. Ӕвдӕм августы знаг цъунарыл ныккалдта. Уӕззау артиллери фӕхаста цалдӕр хӕдзары. Зынг сивӕрзт хӕдзӕрттыл фӕмард сты цалдӕрӕй. Тӕссаг уыд ахӕм бынатмӕ бацӕуын. Фӕлӕ нӕ цӕугӕ та нӕ уыд. Зынг ныртхутӕг кодтаид Ирыстоны стырдӕр хъӕутӕй сӕ иуы. Ӕхсты бын зынгхуыссынгӕнджытӕ ацыдысты Цъунармӕ. Сӕ хъуыддаг бакодтой. Ӕстӕм августы горӕты алы рӕтты сыгъдысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Зынгхуыссынгӕнджытӕ цыдысты ацу ӕмӕ ма рбацу фӕндӕгтыл. Нӕмгуыты бын тох кодтой знаджы ӕртытимӕ. Сӕ бон уыд сӕхи бафснайын. Горӕт уӕддӕр зынджы бын уыд. Фӕлӕ нӕ, сӕ бон куыд уыд, афтӕ архайдтой удуӕлдайӕ. Ныр рацыд дзӕвгар рӕстӕг. Ӕстӕм августы ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ адӕмы равдисгӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ. Дзырд дӕр сыл нӕй уыцы бонты ӕдхотых чи лӕууыд, уыдоны стыр хъӕбатырдзинад кӕй равдыстой. Уыдонимӕ абарын никӕй ис. Фӕлӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ нӕ горӕты дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ дӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ равдыстой стыр адӕймагдзинад. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдон сӕхи сӕрмагонд фронты тох кодтой. Уыдон афтӕ удуӕлдай ӕмӕ фидар куы нӕ разындаиккой, уӕд нӕ горӕтӕн йӕ фылдӕр зынджы хай фӕуыдаид. Ӕмӕ уый дӕр знаджы къух арӕзта. Ӕхсигуыцъыл куы фӕсабыр, уӕд та дзулфыцӕн комбинаты машинӕ горӕты уынгты фӕцӕйтахт. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз-иу голджыты дзул авӕрдта ӕмӕ та уайтагъд ӕндӕр позицимӕ фӕндаг акодта. Шофыртӕ дыууӕйӕ, Пухаты Эдуард ӕмӕ Икъаты Захар, адӕмӕн дзулласгӕ фӕмард сты. Гӕззаты Павелӕн та йӕ фырт куы фӕмард, уӕд йӕ дзултӕ пецы уыдысты. Фӕлӕ цалынмӕ дзултӕ пецӕй нӕ райста, уӕдмӕ змӕлгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Зӕгъгӕ, мӕ фыртӕн ма цы баххуыс уыдзынӕн. Ам та мӕ сӕр тынгдӕр хъӕуы. Сывӕллӕттӕ ӕххормагӕй баззайдзысты. Дзултӕ бабӕстон кодта ӕмӕ ацыд йӕ фыртмӕ. Афтӕ фыд ӕмӕ фырт дыууӕ хицӕн позицийӕ тох кодтой знаджы ӕртытимӕ. Ӕмӕ дыууӕ дӕр сӕ хъуыддаг бакодтой кӕронмӕ. Ӕстӕм августы нӕ адӕмы стыр хъӕбатырдзинад равдыстой стырӕй, чысылӕй. Сиу сты. Адӕмы иудзинад ӕмӕ тыхы ныхмӕ никӕй бон у фӕлӕууын. Нӕ баци гуырдзиаг бирӕнымӕц ӕфсады бон дӕр. 2008 азы, ӕстӕм августы нӕ адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый у лӕгдзинад, кад ӕмӕ намысы символ. Тохтӕн ӕмӕ хӕстытӕн кӕрон ӕрцӕуы. Адӕймаджы ном та баззайы цӕргӕйӕ. Мах, кӕстӕртӕ та хъуамӕ зонӕм нӕ ивгъуыд, нӕ хъайтарты ӕмӕ нӕ фидӕнмӕ уӕндонӕй цӕуӕм. Уӕд нӕ адӕмӕн сӕ тох дзӕгъӕлы нӕ фӕуыдзӕн. Стыр бузныг, Алина. Ӕмӕ мӕ фӕнды рахон сценӕмӕ Захаров Аланы, кӕд ын кӕцӕн йӕ хъуыдтӕ зӕгъдзӕнис. Йӕхӕдӕг у уыцы бонты архайӕг ӕмӕ йӕхӕдӕг федта алцыдӕр йӕхи дыууӕ цӕстӕй. Стыр бузныг уын ахӕм передачӕтӕ кӕй аразут, уый тыххӕй. Рымысын нын кодтат нӕ уӕззаудзинӕдтӕ. Хорз, стыр бузныг, стыр бузныг, чидӕриддӕр уыцы бонты архайдта ӕмӕ адӕмы ирвӕзын кодта. Фӕхонӕм та сценӕмӕ Хаситы Сосланы, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, ӕмӕ нын йӕ зарджытӕй та иу балӕвар кӕнӕм. Выше неба, если честно, воспоминания не погасли, не погаснут свечи в наших сердцах. В каждом сердце есть свое громкое падение. Как ни жаль, но там оно останется всегда. Поднимаем руки в небо. Хочется, так хочется его тепла. Соберем мы все минуты этих дней, и пусть салюты зазвучат за наше небо. Обнимаем, обнимаем тех ребят с наших улиц, лучшие из самых лучших. Каждый раз дождем колючим этот день. Август помнил, август верил в унисон сердец биение. Август видел, не забудем мы никогда ничего. Август праздник, не забыто небесное признание. Всем спасибо тем, кто верил в то, что есть этот дом. Поднимаем руки в небо. Хочется, так хочется его тепла. Соберем мы все минуты этих дней, и пусть салюты зазвучат за наше небо. Обнимаем, обнимаем тех ребят с наших улиц, лучшие из самых лучших. Каждый раз дождем дождем колючим этот день. Бузныг, Сослан. Сослан йӕхӕдӕг дӕр хӕсты хайадисӕг у, кадртӕ федтат, уый дӕр артист уӕвгӕ йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райста ӕмӕ Ирыстоны сӕрвӕлтау Ирыстоны сӕрыл тох кодта. Ирыстоны адӕм фидар ныллӕудысты знаджы ныхмӕ. Лӕппутӕ иугӕр рацыдысты ӕмӕ сӕ куыст кӕронмӕ кодтой, фӕлӕ дӕр знаг бирӕнымӕц бирӕнымӕц уыд. Мах бирӕ къаддӕр уыдыстӕм ӕмӕ нын хъуыдис ӕххуыс. Ӕххуыс та нӕм ӕрцыдис Цӕгатӕй. Цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ Уӕрӕс. Уыдон дарддӕр сӕ куыст бакодтой, ӕнцадысты знагыл ӕмӕ йӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уыййӕгтӕ нӕ кодтой ӕмӕ сулӕфын нал суагътой. Ныр 15 азы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныфс ис ӕмӕ уый никуал нал уыдзӕнис. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фидауынгӕнӕг тыхты тыххӕй сӕрмагондӕй кӕдон хӕсты размӕ дӕр ам лӕудысты ӕмӕ хъахъхъӕдтой сабырдзинад, уыдон тыххӕй нын радзура Гаглойты Вероникӕ Табавси. 2008 ӕвдӕм август. Тынг тӕвд ӕмӕ райдзаст бон. Фӕлӕ Гуырдзыстонмӕ афтӕ фӕкаст, ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ хуссар хай хӕхбӕстӕ у ӕмӕ сын тынг уазал у. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв сӕ ӕхста уӕззау артиллерийӕ. Ӕстӕм августы сыл нызгъӕлста бомбӕтӕ дӕр. Афтӕ райдыдта фондзбонон хӕст. Алы хӕстӕн дӕр йӕхи хъайтартӕ вӕййы. Фондзбонон хӕсты дӕр бирӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕрцыд ӕвдыст. Фӕлӕ мӕн фӕнды уырыссаг фидауынгӕнӕн тыхты равдисгӕ хъӕбатырдзинады кой ракӕнын. Горӕт Цхинвалы сӕрмӕ бӕрзонд бынӕттӕй сӕ иуыл 2008 азы фидауынгӕнӕн тыхты базӕ уыд. Мӕнӕ экрантыл уынӕм уыцы базӕ, сӕ ӕфсӕддон казарматӕ. Фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, сӕ алыварс карз тохтӕ кӕй цыд. Фидауынгӕнӕн тыхтӕн сӕ ном сӕ уӕлӕ ис. Уыдон хӕстон архӕйдтытӕн не сты. Сӕ нысан у фарн ӕмӕ сабырад хъахъхъӕнын. Фӕлӕ Гуырдзыстонмӕ ахӕм цыдӕртӕ нымады не сты. Уыдонӕн сӕ нысан у ирон адӕмы скуынӕг кӕнын ӕмӕ сӕ уыцы хъуыддаджы чифӕнды дӕр куы къуылымпы кӕна, уӕд ыл науӕрдынц. Стӕй ма сӕ сӕ фыдракӕндтӕн удгас ӕвдисӕнтӕ дӕр нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ӕстӕм августы Гуырдзыстон ӕмбисӕхсӕв Цхинвалыл град куы рауагъта, уӕд йӕ хӕстон дӕлхӕйттӕй иутӕ фидауынгӕнӕн тыхты базӕмӕ скуынӕг кӕнынмӕ рарвыста. Ӕцӕг бон раздӕр гуырдзиаг афтӕ хуынгӕ фидауынгӕнӕн тыхты батальон йӕхи бафснайдта. Уыдонӕн уӕд аразинаг ницыуал уыд, уӕдмӕ сӕ хъуыддаг бакодтой. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон сӕргълӕуджытӕн Ирыстон бацахсынӕн сӕрмагонд хӕстон операци аразынӕн ӕххуыс кодтой. Иугӕр операци Сыгъдӕг быдыры хӕстон план арӕзт фӕцис, афтӕ сӕ фидауынгӕнӕн батальоны мисси дӕр ууыл фӕцис, ӕмӕ ма дзы цӕмӕ лӕууыдысты. Ӕстӕм августы ихорӕгау кодтой нӕмгуытӕ. Фидауынгӕнӕн тыхтӕ урӕдтой размӕбырсӕг Гуырдзыстоны хӕстонты, хъавыдысты сӕ фӕстӕмӕ аппарынмӕ. Сӕ цард нывондӕн хӕсгӕйӕ хъахъхъӕдтой ӕфсӕддон гарнизон. Ӕстӕм августы фидауынгӕнӕн тыхтӕ тох куы нӕ райстаиккой, уӕд Гуырдзыстоны гарзджын тыхтӕ ноджы фылдӕрӕй ӕрбахызтаиккой горӕтмӕ. Ноджы фылдӕр фӕцагъд уыдаид ирон адӕмӕй. Сӕ цӕстдарӕн бынӕттӕй иуы уыцы бон радгӕс уыд рӕнхъон ӕфсӕддон Сергей Канонов. Ууыл гуырдзиаг ӕфсад ӕрхъула кодтой, ӕмӕ Сергей иунӕгӕй взвод ӕмӕ дыууӕ танчы ныхмӕ фӕтох кодта цыппар сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Фӕлӕ йӕм танктӕ хӕстӕг байвӕрстысты ӕмӕ йӕ комкоммӕ фехстой. Йӕ цард аскъуыд. Ахъуыды ма кӕнут. Цыппар сахат ӕмӕ рдӕг Сергей урӕдта знаджы. Ӕмӕ уыцы 4 сахат ӕмӕ рдӕг Сергеимӕ тохы куыннӕ ныффӕстиат уыдаид гуырдзиаг взвод, уӕд горӕты цы митӕ кодтаиккой? Знаг штурм фӕивта снайперон тохмӕ, фӕлӕ та сын уымӕй дӕр ницы рауад. Уырыссаг фидауынгӕнӕн тыхтӕ гуырдзиаг ӕфсадимӕ бацыдысты мӕлӕтдзаг тохы. Фидауынгӕнӕн тыхтӕй фӕмард 14, фӕцӕфтӕ сты 40-ӕй. Фидауынгӕнӕн тыхтӕн сӕ бон уыд ацы карз тох ма райсын, хуымӕтӕгӕй бӕрзӕнд ныууадзын ӕмӕ ацӕуын. Фӕлӕ уыдон сӕ сӕрмӕ не схастой знаджы къухмӕ сабиты, зӕрӕдты ӕмӕ сылгоймӕгты радты. Уыдон сӕ сӕрмӕ не схастой сӕхи тохы быдырӕй айсын ӕмӕ мӕнӕ мах карӕнты знаджы бӕрны ныууадзын. Тасболат Ибрашевыл 8 азы 24 аз йеддӕмӕ нӕ цыд. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон колоннӕ Ирыстонмӕ куы бырста, уӕд иунӕгӕй хъахъхъӕнӕн посты сӕ размӕ рахызт. Нӕмыг ызгъал йеддӕмӕ йӕм ницы уыд, фӕлӕ сын сӕ фӕндаг рахгӕдта ӕмӕ сын фидарӕй загъта, кӕй амӕлдзӕн, фӕлӕ сӕ иунӕг къахдзӕф бакӕнын дӕр кӕй нӕ бауадздзӕн. Ибрашевӕн бантыст колоннӕ ныууромын, ӕмӕ уый фӕрцы къаддӕр фӕцагъд нӕ адӕмӕй. Фидауынгӕнӕн тыхты къазармайы ныккӕнды цӕфтӕ, мӕрдтӕ ӕмӕ удгӕстӕ иумӕ уыдысты. Фӕстагмӕ къазарма ссыгъд, ӕмӕ ма фидауынгӕнӕн тыхтӕй исчи сӕрӕгасӕй аивӕрзтаид, уый ӕнхъӕл сӕ ничиуал уыд, фӕлӕ уӕддӕр лӕууыдысты кӕронмӕ. Фӕстӕдӕр сӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты фӕндзай ӕстӕм ӕфсӕддон хайы разысгарджытӕ ӕмӕ танктӕ инӕлар Хрулевы сӕргълӕудӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ӕфсӕддон хай комкоммӕ дӕр мӕлӕтмӕ цыд. Легендӕтӕ систы. Зӕгъӕм, Денис Ветчинов журналистты ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлтты йӕ риуӕй бамбӕрзта. Йӕ цард радта иннӕты тыххӕй. Ахӕм хъӕбатырдзинӕдтӕ сӕ бирӕтӕ равдыстой. Уыдон фервӕзын кодтой ӕрмӕст фидауынгӕнӕн тыхты нӕ, фӕлӕ ирон адӕмы дӕр. Бузныг, Вероника, бузныг. Ӕцӕгӕйдӕр ӕрцыдысты ӕххуысмӕ. Бирӕтӕ сӕ удтӕ дӕр радтой ирон адӕмы тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр махӕй рох никуы нӕ уыдзысты. О, фӕлӕ цалынмӕ ӕрцыдысты, уӕдмӕ нӕ лӕппутӕ ӕцӕгӕйдӕр фидар хъайтартӕй лӕууыдысты знаджы ныхмӕ. Багаты Амираны къорды тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕ алы хатт дӕр алцалдӕр мӕнӕн сты куыд хъайтарты символтӕ, куыд сӕрибардзинады символтӕ. Ӕмӕ Багаты Амираны къорды тыххӕй радзурдзӕнис Чилӕхсаты Азӕмӕт Табуафси. Иунӕг къахдзӕф дӕр фӕстӕмӕ алӕууӕн нӕй. Амӕлдзыстӕм, фӕлӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм бардзырд. 2008 азы, 8 августы, ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд Багаты Амираны къорд. Ацы хъуыддаг мӕныл тынг бандӕвта. Уӕдон 8 августы Тъбеты рдыгӕй цы гуырдзиаг ӕфсад бырста, уыдоны ӕрурӕдтой фараст лӕппуйӕ. Авдӕй уыдысты разӕсгарджытӕ, дыууӕ та ӕндӕр хайӕ. Знагмӕ уыд танктӕ дӕр, фӕлӕ Амираны къорд профессионалон разӕсгарджытӕ уыдысты. Хорз ӕмбӕрстой, сӕ бон фарастӕй уыйбӕрц ӕфсад ныууромын кӕй нӕ бауыдзӕн. Ӕххуыс райсӕн дӕр никуыцӕй ис, ӕрмӕстдӕр фӕстӕмӕ ахизӕн ӕмӕ сӕртӕ бафснайӕн ис. Фӕлӕ уымӕн та гӕнӕн нӕй, сӕ фӕстӕ сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сты. Хӕстонтӕн сӕ нысан уыд уыдон бахъахъхъӕнын. Амираны къорд горӕтмӕ ӕрхизӕны ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрӕхгӕдта гуырдзиаг ӕфсадӕн йӕ фӕндаг. Карз тох сытынг. Уыцы карз тохы фӕстиуӕгӕн фӕмард командӕгӕнӕг Багаты Амиран. Фӕцӕф лӕппутӕй сӕ иу. Ирон хӕстонтӕ нӕ фӕтыхстысты, бантыст сын фӕстӕмӕ гуырдзиаг батальон нӕзыты къухмӕ аппарын. Гуырдзиӕгтӕ та бацархайдтой горӕтмӕ дыууӕ хайлӕрхизӕныл, фӕлӕ фӕцарӕхст капитан Джиоты Азӕмӕт, Пантера ӕмӕ сыл ӕртаггӕнӕны цурмӕ ӕркуыста. Ӕртаггӕнӕн сыгъд, фӕхаста знагӕн иу къорд. Знаг сылд ӕмӕ лӕбурдта. Амираны къорд мӕлӕтдзаг тохы ныллӕууыд. Знаг не рбауагъта. Дыккаг тӕмбырд кӕнӕн рӕстӕджы фӕмард Азӕмӕт, фӕцӕф сты лӕппутӕ цалдӕрӕй. Знаг фесӕфтой дыууӕ танкы ӕмӕ бирӕ хӕстонты. Знаг дарддӕр рабырстмӕ ныфс нал бахаста ӕмӕ ӕрӕмбырд сты нӕзыты бын. Уырдӕм сӕ уырыссаг хӕдтӕхӕг ӕрӕййӕфта ӕмӕ сын уырдӕм бакуыста. Амираны къордӕн йӕ бон цы уыд, уый кӕронмӕ сарӕзтой. Сӕ удӕй зынаргъдӕр сӕм ницы уыд, ӕмӕ уый дӕр лӕвӕрдтой. 2008 азы ӕстӕм августы Ирыстоны хуссар хай уыд тынг зын рӕстӕг. Гуырдзиаг сӕрибаруарзаг демократон паддзахад ӕрывӕрдта карз ӕмӕ ӕгъатыр фарста. Ирыстоны хуссар хай куыд паддзахад, афтӕ ма къордӕй баззайа ӕви фесӕфа? Ацы фарстӕн ӕргом дзуапп радтой Амираны хуызӕн лӕппутӕ. Нӕ царды аргъӕй Ирыстон баззайдзӕнис кӕртӕй. Знагимӕ иунӕгӕй град ӕмӕ ураганы ӕхсты бын ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм августы цы ирон лӕппутӕ фӕхӕцыдысты, уыдон мӕнӕн сты иуылдӕр хъайтартӕ. Стыр лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой. Цы нӕ кодтой, уӕд нӕ адӕм. Уыцы карз тохмӕ, Амираниты къордмӕ иу лӕг йӕ разӕй ракодта йӕ дыууӕ фырты. Фыдӕн йӕ фырттӕ тынг зынаргъ сты, фӕлӕ сӕ Санахъоты Маир йӕ разӕй ракодта тохмӕ. Цӕрын фӕндыд Амираны ӕмӕ йӕ къорды дӕр. Фӕлӕ уыдон мах тыххӕй ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй сӕ цард нывондӕн хастой. Фӕтох кодтой иунӕгӕй ӕртӕ сахат ӕмӕ басастой ӕнӕхъӕн батальон. Амиранитимӕ чи тох кодта, уыдонӕн нӕ бантыст горӕтмӕ ӕрбахизӕн. Амираниты къорд фехӕлдтой Гуырдзыстон ӕмӕ сӕ фӕсайрӕнаг ӕххуысгӕнджыты хӕстон план. Амираныл 33 азы йеддӕмӕ нӕ цыд. Амиран гуыргӕ дӕр Гуырдзыстон 13 коммунары цы бон бакодта, уыцы бон ракодта, ома дыууынӕм июны. Азӕмӕтыл та 25 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, афтӕ аскъуыд йӕ ӕвзонг цард. Ӕз ацы лӕппутӕн ӕрмӕстдӕр хъусын сӕ равдисгӕ хъайтардзинад, уынын сын сӕ цыртытӕ. Фӕлӕ фидарӕй зонын иу хъуыддаг: уӕд Амиран, Азӕмӕт ӕмӕ уыдон хуызӕн лӕппутӕ куыннӕ фӕлӕууыдаиккой, уӕд нӕдӕр мах ӕмӕ нӕдӕр Ирыстоны хуссар хай уаид. Уӕдӕ цалынмӕ Ирыстон уа ӕмӕ мах та аккаг кӕстӕртӕ уӕм, уӕдмӕ цӕрдзысты Амиран, Азӕмӕт ӕмӕ уыдон хуызӕн хъӕбатыр лӕппуты нӕмттӕ дӕр. Ахӕм лӕппуты фӕрцы горӕт хъайтар Цхинвал сӕрыстырӕй лӕууы йӕ фыдӕлты уӕзгуытыл. Стыр бузныг, Азӕмӕт, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй кой ракодтай, уыдон Дӕ хуызӕн кӕстӕр фӕсивӕды уынгӕ цин кӕниккой. Студимӕ фӕнды рахонын Богаты Батрадзы, кӕцы сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг уыдис уыцы къорды хайадисӕг, уыцы бонты хайадисӕг. Батрадз, кӕд гӕнӕн ет? Амиран ма Азамат сӕ мӕ иннӕ лӕппутӕн дӕр сӕ тох ӕууыл уыдис, цӕмӕй Ирыстоны адӕм зӕрӕхсӕрой ма уый хъуамӕ ма сирох кӕна ӕмӕ ма махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй сихор сохсафӕн уыди саразӕм. Ӕви мах саразӕм, ӕмӕ нӕ адӕм адӕм та кӕрӕдзимӕ хуыздӕр цӕстӕй цы кӕсой. Кӕрӕдзийӕн ӕвзӕр митӕ цы нӕ кӕной, ӕй уыцы хъуыддаг хъӕуы бакӕнын. Хорз, стыр бузныг. Стыр бузныг ды дӕр уыцы бонты хайадисӕг дӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕттӕ уыдтӕ алыхуызон фӕстиӕгмӕ дӕр ӕмӕ тох кодтой знаджы ныхмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры радзырдтой абон сӕ хъуыдытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы иу хъуыды дӕр аппаринаг нӕу, ӕмӕ уыдон сты иуылдӕр нӕ истори. Хъыгагӕн, иу хатт мӕ дзурын, ахӕм истори нын ис, фӕлӕ нӕхи кӕцӕй фӕндыдис, цӕмӕй нын ахӕм истори уа. Кӕцӕй нӕ фӕндис, цӕмӕй Алы аз, азы мидӕг цалдӕр бон мысӕм куыд трагикон бонтӕ, афтӕ. Бӕргӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон уыцы бонтӕ мах фейерверктӕ уадзӕм, уыцы бонтӕ гуырӕн бонтӕ нысан кӕнӕм, чындзӕхсӕвтӕ нысан кӕнӕм, уыцы бонтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъыгагӕн нын нӕ сценари, куыд ӕй зӕгъын, нӕ царды сценари нын гуырдзы фӕивта ӕмӕ нын ӕй трагикон бонтӕй байдзаг кодта. Ӕмӕ мӕ фӕнды студимӕ рахонын нӕ паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хъазиты Хатуна Табуафси. 2000 ӕстӕм азы тыххӕй цалынмӕ зӕгъӕм, уалынмӕ мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ ӕрмӕст иу азы хӕст нӕ уыдис, фӕлӕ ӕнусон хӕст уыдис нӕ цыфыддӕр знӕгты Ирыстоны цӕрӕг адӕмы ныхмӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдиан карз тох расидтысты Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕймагдзинад нӕ ферох кодтам ӕмӕ алкӕцы ирон адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр бынаты ссардтой ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад. Уыцы миниуджытӕ афтӕ арф ахъардтой, ӕмӕ карз тохы фидар фӕлӕудысты знаджы ныхмӕ. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты структурӕты кусджытӕ, афтӕ ма ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ алкӕцы фадыджы кусджытӕн дӕр сӕ бон куыд уыдис, афтӕ знаджы ныхмӕ лӕууыдис. Цыт ӕмӕ уын кад алкӕмӕн дӕр сӕрмагондӕй. Афтӕ ма хӕст ӕгъатыр ӕмӕ ӕнӕфсис у. Бирӕ цардмондаг удты бабын кодта. Ӕмӕ не хсӕн абон ис ныййарджытӕ, кӕцытӕ цӕргӕбонтӕ саутӕ скодтой уыцы хӕсты аххосагӕн. Ӕнусон кад уын, ахӕм хъӕбатыр фырттӕ кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ номӕй Ирыстоны ныййарджытӕн зӕгъын бузныг. Ахӕм фырттӕ кӕй балӕвар кодтой, ахӕм гоймӕгтӕ кӕй радтой Ирыстонӕн. Мӕн ныфс ис, абон мӕнӕ ацы алӕвӕрды цы ӕрыгон фӕсивӕд райста хайад, уыцы цаутӕ мысгӕйӕ, уыцы гоймӕгтыл дзургӕйӕ, уыдон цы Ирыстоны сты, Уыдон нӕ буадзысты рох кӕнын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, цы адӕмы фӕрцы цӕрӕм сабыр Ирыстоны хӕдбар республикӕйы. Афтӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын уыцы фӕсивӕды тыххӕй, уый ӕмӕ райгуырдысты хӕстон аз. Фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ хӕстон цаутӕн ӕвдисӕн макуы уӕд. Фадат сын уӕд сыгъдӕг арвы бын ахуыр кӕнынӕн, цӕрынӕн ӕмӕ бӕллиццаг цард аразынӕн. Фӕрнӕйдзаг уӕд Ирыстон адӕм иууылдӕр. Бузныг. Стыр бузныг. Дыууӕ министрӕм азы ӕмӕ уый мӕй размӕ дӕр бирӕ-бирӕ азтӕ Ирыстон хъавыдис Гуырдзыстон басудзынмӕ, ныппырх кӕнынмӕ, фесафын, цӕмӕй йӕ кой дӕр ма уа. Уый рагӕй хъавыдис ӕмӕ цымӕ йӕ ныхмӕ лӕвӕрдтой цы уыцы хъуыддагӕн, цӕгъдынмӕ нӕ хъавыдыстӕм. Ӕмӕ мах та цы хъуамӕ аразӕм, нӕ? Рӕстӕг рацыдис, ныр сӕрибарӕй цӕрӕм, нӕ ӕхст, нӕ гуыбар-гуыбурӕй. 2007 азы сентябры уыдис Волгограды Мир Кавказу фестиваль. Ӕмӕ паддзахадон ансамбль уыдис уым хӕцытӕккӕ фӕстӕ. Ӕмӕ фӕзуаты кафыдыстӕм ансамбль. Мӕ нӕ рахызты размӕ стыр экрантыл баиу кодтой хӕсты кадртӕ. Ӕхст, туг иуылдӕр фӕстӕмӕ сӕ баиу кодтой. Стӕй абарстой Сталинградимӕ. Нӕ, Волгоград, Сталинград. Махӕй бирӕтӕ хӕсты хайадисӕг уыдис, кӕмӕн йӕхӕдӕг цӕфыди, кӕмӕн йӕ фыд, кӕмӕн чи, нӕ иуылдӕр, алкӕй дӕр бахъыгдардта хӕст. Мӕ фӕстӕмӕ сног ис, уымӕн мӕ нӕдӕр дыууӕ къуыри, ӕртӕ къуыри ӕддӕмӕ нӕ рацыдис. Фӕстӕмӕ сног ис ӕмӕ хъуамӕ кафтаиккам ирон адӕмы сӕйраг кафт Симд. Уыцы кадртӕ ногӕй куы федтам, уӕд нын зӕнӕдис рахизын сценӕмӕ. Ӕмӕ стӕй афтӕ лӕппутӕ куыддӕр атымбыл стӕм, зӕгъын, цӕй ахӕм кафт акӕнӕм, ахӕм кафт. кӕцы никуы нӕ кафыдис ирон адӕймаг. Ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ кафтӕй фенын кӕнӕм, ирон адӕмӕн фесафӕн нӕй, ирон адӕмӕн скуынӕг кӕнӕн нӕй, ирон ныхас, ирон кафт ӕмӕ ирон зард куы хъуыса а зӕххыл, уӕд. Цымӕ фӕнды зӕгъын, цорд цӕуы мӕ фарн хӕссы ӕмӕ мӕ фӕнды Дзудцаты Тимуры рахонын, цӕмӕй нын йӕ зарӕг мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон акӕна. Табуафси, Тимур. Ӕстӕм август у хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады символ. Ӕз ӕстӕм августӕй 40 мӕйы фӕстӕдӕр райгуырдтӕн. Абон дӕр кӕй кой кӕнынц, уыцы лӕппутӕ афтӕ хъайтардзинад куы нӕ равдыстаиккой, уӕд ӕз ӕмӕ мӕ карӕнтӕ нӕдӕр райгуырдаиккам. Сыгъдӕг быдыры бӕлас нӕ зайы. Ӕстӕм августы цыдӕриддӕр лӕппутӕ хӕцыдысты, уыдонӕн Ирыстон уыдис сӕ зӕрдӕ, ӕмӕ абон мӕ зарӕг дӕр у Ирыстоныл, ӕмӕ азарджынӕн уыцы лӕппуты цытӕн. Ысуарзын дӕумӕ Ирыстоны мӕ стъалы, Дӕ фӕд нӕ сӕфы нусты дӕргъы раст. Нӕ фӕндӕгтӕ ӕнувыд сты цардыл, У цардӕй цӕст нӕ баййӕфтай ды цас. Мӕ рӕзгӕ уд дӕ рагфыдӕлты номӕй Сӕрыстыр у, кӕнын сын ӕз лӕггад. Адӕн мӕн у зӕгъын дын ӕргомӕй, Дунейыл хъуыст ном ӕмӕ дӕ ком. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Нӕ тырыса нӕ зарӕг фӕлурстӕ, Ирон адӕм уӕздан ӕмӕ нӕртон. Мӕ зӕрдӕйы рвӕмӕ кодтой нустӕ, Дӕ адӕмыл ӕнувыд дӕр ӕнтон. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Дӕ фӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг нӕ алӕвӕрд хъайтар кӕронмӕ бахӕццӕ ис. Стыр бузныг хайадистӕн, стыр бузныг чидӕриддӕр бацыдис ӕмӕ уӕлдайдӕр та абон кӕй кой ракодтам, не хсӕн чи нӕ ис, уыдон ныййарджытӕ, бинойнаг, хиуӕттӕ иуылдӕр. Сӕ ном сын никуы нӕ ферох кӕндзыстӕм. Ӕви ма нын баззадис махӕн ӕндӕр ӕндӕр мацы зӕгъӕн ӕмӕ сӕ дзурӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Стыр бузныг ноджыдӕр ӕмӕ алы хатт дӕр хорз хабӕрттӕм цӕут кӕрӕдзимӕ. Бузныг. Алӕвӕрд хъайтар ӕмӕ хӕрзӕхсӕв.